Raica kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa rawarawa tiko vei keda ena mataka ni siga nidai. Tara sobu tale na nomu idabedabe ni da na kidavaka sara tiko na iwatiwati ni meke vei keda ena mataka ni siga nikua. Kidavaka tiko na nona taubula mai na Nasinu English Zone ena veiliutaki maqosa ni radini talatala, ni talatala qase Mitchell Driso vata kei radini talatala qase Caroline Driso ena mataka ni siga edaidai. Vakasosotaka na Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Ko na qai ko duri tu kina. Mana mata mada ga vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vakarorogo vei keda e dua na lesoni lekaleka. God wants to move this morning. God wants to speak to a family. God wants to speak to someone this beautiful day. Praise the Lord. Sa dina. Veikidavaki tiko na mataka ni siga nikua. Vei kemuni kece sara, kemuni vakarorogo na mataka ni siga nikua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa dina ni tiko ga ko Jisu. Praise the Lord. Sureta na nomuni bula kece sara. Just give the Lord another 30 to 40 minutes. Veisureti na mataka ni siga nikua. Yes, thank you, Jesus. Ni tiko ga ko Jisu. Hallelujah. Vakadua tale, ni tiko ga ko Jisu. Thank you, Jesus. Kena iotioti, ni tiko ga ko Jisu. Vakasausautaka na Turaga na mataka ni siga nikua. Au kerea meda na cuva sobu mai na masu. Jiova na Tamani yalo i keimami, na Kalou levu, na Kalou qaqa. Jiova Jaire, ko ni bulia na vuravura oqo ena nomuni vosa kei na nomuni loloma. Jisu Karisito na Luve ni Kalou bula. Kemuni na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Vinaka vakalevu Kalou ni Yalo Tabu ni kemuni na tuberi keimami vakamalua ena mataka ni siga edaidai. Nomuni vosa kemuni tala, Turaga Jisu. Na vanua kemuni na yaco kina, kemuni na curuma na loma ni vale, kemuni na curuma na daliga ni tamata, kemuni na curuma na yalo ni tamata, kemuni na curuma na yago ni tamata na siga nikua. Kemuni na yavalata na nomuni vosa. Kemuni na bulia na yalo ni tamata na mataka ni siga nikua. Kemuni na cakava na nomuni cakacaka. Kemuni na qai suka na vakacegu. Thank you, Jesus, for the great weather. Thank you for the everything that you have given to us. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Tu saqata na yalo ni vakatitiqa kece sara. Yalo mai bulu, yalo mai yali, veivakatotogani. Kemuni via vakarusa tiko e dua na bula, na vakarau cavuikalawa ki na matanitu vakalomalagi na mataka ni siga nikua. Me keimami vunitaki, keimami tabonaki. Me kakua ni dua laurai, kemuni laurai ga na neimami Kalou. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka ka iVakabula. Emeni, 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 emeni. I also greet those of you who are in Facebook this morning. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you for tuning in here at Valelevu Ground. Today is Saturday of first week of August, and we take this moment wherever you are tuning in from, which part of the world, which part of your home that you are tuning in from, we greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Au veikidavaki tale ga na mataka ni siga nikua vei kemuni vakarorogo tiko mai na sitoa i New World, kemuni duri tu ena sitoa i Rajendra, kemuni volivoli tiko na makete, so vei kemuni, kemuni tiko ena loma ni nomuni motoka. Keimami sa kidavaka na nomuni bula ena mataka ni siga nikua. Ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Thank you for taking the time to watch and listen to the testimonies and watching the items this morning. We take this moment to greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Vinaka vakalevu vei keda na lewe ni soqosoqo lotu, na New Methodist Christian Fellowship, kemuni tiko rawa na siga levu nikua, vei kemuni na talatala qase, vei kemuni na italatala, na set up, vei kemudou na worship team, vei kemudou na lead, vinaka vakalevu vei kemudou na testimony, and thank you so much the media department. Vinaka vakalevu vei kemuni na zone, kemuni vakaitavi na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na lewe ni vanua, kemuni dau veitokoni tu mai ki na soqosoqo lotu ga na New Methodist Christian Fellowship. Au taura tale na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki ni soqosoqo lotu, qase levu ni soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, kei na radini qase levu ni soqosoqo lotu. Na bula ni talatala qase, qase levu, Atunaisa Vosayaco Vulaono, kei na bula ni talatala, Rajini talatala qase, Rajini qase levu. Raicheli Vulaono ena mataka ni siga nikua, kei na vuvale vinaka. Rawa ni soli kina na gauna qo me rawa ni dua noqu itavi. Na veika e vakarautaka na Kalou ena mataka ni siga nikua me na ivale levu me noda kece ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka na siga edaidai vei kemuni vakarorogo tiko mai, sega lewe ni soqosoqo lotu. Nikua e keimami lako curuma tiko na e dua na lolo vakatokai na Esiteri, so vei kemuni na kila, levu vei kemuni na kila. Nikua mai cava tiko na 6 na kaloko na kemuni siga nikua. Na tolu na siga, sega na kana, sega na gunu. Haleluya. Me keimami vakadinadinataka ga vua na Kalou. Vakadinadinataka nikua vei dua e vakarorogo vakalevu. That there is power in the word of God. That there is power in Jesus. And that is why we are standing here today to declare whatever you are facing, only Jesus is the solution. Praise the Lord. 6 na kaloko nikua na mai cava tiko kina na lolo. Keimami vakavinavinaka vua na Kalou ni o koya e solia na kaukauwa. Haleluya. Sega ni dua na keimami rawata na kaukauwa. Sega ni keimami vakarorogo ki na dua tale na ka. Ka keimami vakarorogo kina na mataka ni siga nikua, ki na kaukauwa ni Kalou. O koya na solia na bula. And we thank the Holy Spirit that He will move mightily this morning. Dua na turaga tama, dua na marama tina, dua na cauravou, dua na goneyalewa. Iko vakarorogo nikua. Dua na ka ena vosa kina vei iko na Kalou. Yalovinaka, tu vakadua. Qori na ka e via kaya vei iko na Kalou. Kevaka e kaya vei iko na Kalou me iko solia na nomu bula nikua, nikua keitou sureti iko baleta ni wawa tu ko lomalagi. Haleluya. Praise the Lord. Mataka ni siga nikua. Lesoni na mataka ni siga nikua. O koya na lesoni rogo levu. Revelations 3:20. Kaya vaqo na vosa ni Kalou ni kaya o Jisu, raica au sa tu ena mata ni katuba. Behold, I stand at the door. E kaya na lesoni, behold, I stand at the door and knock. E tukituki tiko na Kalou. Raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. O koya e rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua, au na vakayakavi vata kei koya, koya na vakayakavi tale ga vata kei au. Kena vavalagi vaka tiko qo, Revelations 3:20. Behold, I stand at the door and knock. For anyone hears my voice, opens the door, I will come in and have supper with him, and he will have supper with me. Na ulutaga ni vunau lekaleka na mataka ni siga nikua. Haleluya. Rogoca mada, ni tukituki tiko o Jisu ena nomu bula. Nanuma vinaka. Rogoca mada ni tukituki o Jisu na mataka ni siga nikua ki na nomu bula. E lasa vei au na lesoni qo. Baleta ni kaya na matai ni yatuvosa, behold, I stand at the door and knock. Kena ibalebale, God is knocking to someone's door this morning. God is knocking to someone's life this morning. God must be knocking in your life for how many years? And the second verse, the second line says, anyone who hears my voice. That means God is not only knocking at your door. God is calling someone. God must be calling your name this beautiful morning. Kalou beka e kacivi iko tiko. Dua na Jemesa tiko nikua. Rogoca mada de kacivi iko tiko na Kalou. Dua na Vili tiko nikua. Rogoca mada de rairai kacivi iko tiko na Kalou. E dua na Jone, e dua na Mere, e dua na Maciu, e dua na Akuila. Maybe God is knocking at your life today. My friend, there's so many ways how God knocks into our lives. There's so many ways how God knocks into our lives. When God knocks into our lives, He knows the difficulties you are facing through. He knows the burdens that you are carrying for how many years. Some of us are carrying some burdens for how many years? For too long, for too much. And God is faithful and continue to knock every day. The first point this morning, God is knocking into your life because He called you. Hallelujah. E tukituki tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Baleta ni koya sa kacivi iko oti. say it in another way, God is calling your life this morning because He created you. He called you. He planned you to be that way. Iko sucu mai Naitasiri. Iko sucu mai Navosa. Se iko sucu mai Nadroga. Se iko sucu mai Lautoka. Iko sucu i Suva, i Valelevu. Iko sucu i Nadera. Na vanua iko sucu kina. God knows because God has planned you to be like that. E dua na turaga, e dua na marama iko tiko nikua. Iko kila tiko nikua ni na Kalou a kacivi iko. Iko kila tiko nikua that God has planned you. Rogoca, e walu na bilioni o keda na tamata tu i vuravura nikua, 8 billion. Na Kalou qai plan taka taucoko tu. O iko na sucu nikua, Jone, ni mataka kemudrau na sota kina vata kei nomu radini, ena tolu se va na luvemudrau, qo na vanua iko na cava kina. Full stop. Keda kece, rogoca. O keda i Viti, sega tiko mada ga ni dua na milioni na keda iwiliwili. Na Kalou e kacivi iko. Kacivi iko, buli iko, dua na matavuvale iko tiko kina. Kua ni tukuna vei au, God doesn't know me. Kua ni tukuna vei au ni na Kalou o koya sega ni rogoca na noqu tagi. Don't ever say that, because God has called you already. God has planned you already. God has made you already. Ia na yavu ni matai ni ulutaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni kaya na Kalou ko Jiova, ni kaya vei Jeremaia, "For I alone knows the plans I have for you. The plans to give you prosperity and not disaster. The plans to give you the future you always hope for." Mataka ni siga nikua, e dua e dabe tiko nikua. Do you know that God has planned things already for you in your life, for you to be successful, for you to have a good marriage, for you to have a good wife, for you to have a good husband, for you to be prosperous in your life? Don't you know that? If you don't know that, then today you must know that God already planned that for you. Hallelujah. Emeni. Baleta na Kalou ko e kacivi iko. Dua e duri tu na yasa ni sitoa nikua. My brother, my sister, na Kalou sa kila oti na ka iko lako curuma tiko qori. Ko e kila tiko na nomu dredre. Ko e kila tiko e vica na ilavo iko via vakatawa na nomu taga. Ko e kila tiko na tauvimate e yaco tiko mai vale. Ko e kila tiko na lala ni kovate e tiko mai vale. He knows if you want promotion. He knows if you want a car. He knows if you want everything in this life. But this God is a just God. He's not only a faithful God, He's a just God. Kena ibalebale na mataka ni siga nikua, kila mada ni tukituki tiko na Kalou ki na nomu bula. Know today that God is knocking at your door. Levu na gauna, levu na veimataqali tukituki dau cakava na Kalou ena noda bula. So na gauna ni tukituki na Kalou, o koya e vakayagataka na nomu finances. When God sometimes, when He knocks on your life, sometimes He uses your finances. He takes away your finances. He makes you bankrupt. He makes you insufficient. He makes you without money, without wealth. Sometimes He takes away that because sometimes that's the very thing you love and you have turned away from God. Levu na gauna keda boletaka na noda ilavo. Totoka na vakailavo. Ia kua ni cakava mo iko na qarava baleta na cudru kina na Kalou. Baleta ni Kalou ko e buli iko, sega ni buli iko na ilavo. Na Kalou ko e vakatara me iko sotava na vinaka. Sega ni vakatara na ilavo. Kena ibalebale na mataka ni siga nikua, maybe God is speaking to someone. Hallelujah. God has taken away your finances because He wants to speak to you. God has taken away your job. Tukuni yalo tiko na siga levu nikua, o Jisu ni tukuni yalo. E tukuni yalo e dua na talatala qase. Saka mai na nona vale ni cakacaka. Na gauna qai ciqomi Karisito tale kina. When he turned and he went back to Christ, o koya 180 degrees tiko. Vuki lesu tale. Vuki lesu tale me lesu vei Karisito. A sa vakayagataki Karisito. Ko Karisito oqo, o koya qai veivuke. Hallelujah. 100 meters away. Sa lako, sa lai tao. Sa saka na vale ni cakacaka. Sa lala na taga. Sa takiveiyaga na bula. And he turned again, 180 back. To go back to Christ. Because Christ is the only one who planned your life, who gave you success, who gave you prosperity. Kevaka sa o iko vakila nikua ni sa kau laivi tiko vakamalua na ka sara ga iko dau mareqeta nomu vuvale. That is how God is knocking at your door this morning. Vakasausautaka na Turaga. Hallelujah. Matai ni ulutaga lailai, na Kalou koya dau vakayagataka na ka e bulia me vosa kina vei iko vata kei au. If God is using your finances, my sister, my brother, today, nikua siga ni nomu veivutuni. Kidava mada ni tukituki tiko na Kalou. De rairai sa tekivu lala tiko mai na taga qori. Iko veisaumi macawa rua. Qai oti ga e dua na macawa, sa qacaru tale na taga. Iko sega wale ga ni vakila sa oti tale na kemu isau. Iko sega wale ga ni vakila ni sa oti tale ni tukuna na Kalou na ka iko taukena. Baleta ni dua nomu solia na nomu dua na ikatini. Kevaka e 100 na dola na kemu isau dua na macawa, you need to give $10 to God. That is mandatory by God. You need to give your tithe so you can enjoy the 90%. You need to give the 10% so that you can enjoy the 90%. I tell you, I'm speaking from experience. That the week you don't give your tithe, the 10%, you will find your 90% will just fly like thin air. Iko na vakila nomu 90%, o koya na yali ga mai ligamu. Ena vaka ena lutu tiko e dua na taga koya e sega na botona. Se lutu tiko e dua na taga koya e veiteniteni tu kina so na kena qara. O sega ni vakila sa yali. Qai nikua, ni vakarorogo na veiwekani, nikua na soqo nikua, na soqo ni vuvale, na soqo kece ga, o koya sa vaka e time-taka tu ga na veisaumi. Haleluya. Qai qo macawa ni veisaumi, sa wawa tu yani na ogaoga vei iko. Qai gauna ga ni veisaumi, sa wawa tu yani vei iko na kerekere, sa wawa tu yani vei iko na veika me rawa ni yali tale kina na nomu 90 na pasede. E dua e tiko nikua. God wants to help you manage your finance. Dina ni nomu na ilavo. But God can multiply that to you only if you use Him. Only if you take Him. Me liutaka o koya na nomu bula. He will lead you. He will lead your family. He will lead your finances. He will lead your job. He will lead everything that you want. Ia na Kalou, o koya tukuni yalotaki tiko ena mataka ni siga nikua. Qai raica na ka e yaco. Na gauna ga e vakadinataki kina o talatala qase, me vuki me qarava tale na Kalou. Me vuki me vakaio tale vua na Kalou. Na gauna ni vakailavo, na gauna ni vakatawa na taga na ilavo, na gauna ya guilecavi kina na Kalou. Levu na gauna, ia na draki ni bula dau yacovi keda. Many times in our life, that is the same pattern that we always go through. Tawa ga na taga, keda sa tekivu kila, sa ko tekivu vakabuli soqo. Haleluya. Tekivu tawa ga na taga, keda sa vaqara ulubale me dua na soqo. Emeni. Rogoca, e wawa tu na Ravouvou mai Peceliema. O koya e solia vei iko na icegu qori. Koya e vinakata me iko solia wale ga at least one tenth of your work. One tenth of your sweat. Ia e sega ni optional. Ia e compulsory. You need to give to God what belongs to God, and you give to this world, you give to Caesar what belongs to Caesar. Levu na gauna, 100% keda sa soli ga ki vei Sisa. What about your 10%? God is only asking for your 10%. So na gauna niu tukuna tiko, e vakayagataka na Kalou nomu finance. Kena ikarua, sometimes God uses your health to knock at you. So na gauna na Kalou e vakayagataka sara ga na yagomu. Iko tikotiko ga, ko bulabula vinaka sara tu ga. Vakalailai dua sa mate ni suka. Vakalailai dua sa tubu ni dra. Vakalailai dua sa kenisa. Iko qai boletaka tiko na nomu ilavo. Keda boletaka na noda ilavo. Iko qai curuma na vei private doctor. You go to this private doctor. You go to that private doctor. You go to another private doctor. Ko na otiva kece ga private doctor. Rogoca, sega ni dala na ka e tukuna na Kalou. Na katuba sogota na Kalou, nothing in this world can open it again. Sega ni dua na wai ni mate e vuravura oqo dolava rawa. Sega ni dua na vuniwai vuravura oqo na ruku ni matanisiga dolava rawa, sega. God said in his word, "The door that I close, no one in this world, nothing in this world can open it again." Dou e vakarorogo tiko nikua. Sa tekivu kaveve beka mai na gusumu, sa loki cake na ligamu. De rairai sa tekivu laurai tiko vei iko na mate ni suka. De rairai sa laurai tiko vei iko na tubu ni dra. De rairai sa laurai tiko vei iko so na mataqali mate. Tu mada vakadua na ivunau oqo e tukuna tiko. Rogoca mada ni tukituki tiko na Kalou na nomu bula. Maybe God is knocking to a family. Iko sega tiko ni rogoca na siga nikua. Vica na wai ni mate iko volia. Keirau lako vata kei Radini Merika, 2016. Dua na turaga keitou lai sota i kea. O koya sa tauvi dialysis tu. Leqa ruarua tu na nona kidney. Au wilika, au kaya, "Qase, e vica na nomu wai ni mate dua na macawa na kena isau?" Kaya o koya, "$200 US." Sa dua na container levu, sa sinai tu ga kina na wai ni mate. Au kaya, "Wai ni mate cava oqo?" Kaya, "Qo na ka ni ka." "Na wai ni mate cava oqo?" "Qo na ka ni ka." And this one, this is why, e rua na rogoca, $200 na nona sau ni wai ni mate. But God is knocking at your door. Na Kalou vinakata, all you have to do, submit and surrender. It is free. Lako mai vei Jisu, free. Vei ira na vanua iko sauma, you will use your life insurance. You will use all other insurance and policies. To God it is free. Vua na Kalou iko mai vakatusa ga. Ni ko vakatusa na valavala ca e dua, e va na ka e cakava na Kalou. O koya e yalodina, yalododonu, me bokoca, qai vakasavasavataka. Ke bale kenisa cava tiko qori, vuka. Ke bale mate ni suka cava tiko qori, o koya qai vaqara na nona gaunisala i tuba. Sometimes we stand, keda sota i gaunisala. So na gauna da veivakabulataki. Na kena smile, na kena totoka. Na Kalou ga e kila na tauvimate e yaco tiko ki na noda bula. And that is how sometimes God knocks at your door. Ni tukituki na Kalou, o koya e vinakata me iko vinaka. Koya e vinakata me iko qaravi koya. Ni ko qaravi koya, he is outside. You are inside. He is knocking at your door. He's got the wealth. He's got everything. He's got life. He's got abundance. He's got everything. E so na gauna e tukituki tiko na Kalou, e raica tiko o koya kedaru struggle. Kedaru gunu ti tavioka tiko i loma ni vale. Kedaru gunu ti madrai tiko i loma ni vale. Takiveiyaga tiko na kai vale. Sometimes God knocks and you closing the door. Iko dua na ta, iko dua na na, iko sogota tiko na katuba, but your children are struggling inside. We parents, we become the barriers. Iko ivatatao tale ni bula na luvemu se na makubumu. Macawa rua sa oti keitou veivakalotutaki tiko dua na vanua mai Wainivula. Haleluya. Dua na marama sogota o koya na nona vale me kua ni caka kina na veivakalotutaki. Ia se caka tiko vei koya na veisiko e liu. Koya kaya, "Talatala, dou mai veivakalotutaki, na qele qo." Gauna sa tekivu kina na veivakalotutaki, na siga keitou lako yani me seta vaqo, qai sogota o koya. Sogota o koya, sogota na turaga na watina. Oti neitou veivakalotutaki, 3 na bogi. Bera ni oti neitou veivakalotutaki, sa dro e dua na luvena. Qai oti na veivakalotutaki, qai lesu tale na veisiko. Sa dabe toka o nau. Sa tukuna mai o koya, "Na luvequ, o koya sa biuta na tuvuvale, sa lai tu koya e dua na vale. Keitou sega mada ga ni veiwekani." Ia na ka na yaco, dua na turaga tama, dua na marama tina. The moment when God knocks at your door, iko dolava na katuba. Baleta kevaka e sega, na nomu talaidredre ena saumi vei ira na luveda. Sega ni cala na iVola Tabu. E tukuna na Kalou ko Jiova na Lako Yani 20. Ko i au ko Jiova, na nodra Kalou na veitamata kece ga. O i au ka kauti kemuni mai na Isireli, mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Kua vei iko na kalou tani, i au duadua ga. Kua ni lavo, kua ni motoka, kua ni nomu vale vinaka, kua ni nomu cakacaka, kua ni nomu degree, kua ni nomu PhD, kua ni nomu cava ga, i au. Ke malumalumu ni tukituki tiko na Kalou, dola. Because he knows what you are going through. He planned you. Bera ni ko sucu mai, o koya sa digitaki iko tiko mai lomalagi. Iko qai lutu mai na matavuvale, lutu mai na vuravura, mai vei nomu ta kei nomu na. Ka qori sa plan taka oti tiko tu na Kalou. But then God still has the courtesy to knock at your door again and ask you, come back to him. Ke kerea o koya, kerekere, wili, dolava mada na katuba. O yau qo, e noqu na vuravura kei na ka kece e sinai kina. Na siliva, na koula e noqu. Na vutuniyau, na kila ka, na vuku. Na iyau e noqu, na bula vinaka e noqu. Na vosa ni Kalou e noqu. I want to come inside and bless your family. Sa tukuna dua neitou italatala. Rogoca, na Kalou dau vakatara ga na ka me yaco nomu matavuvale me vosa kina vei iko. Dua na veiwatini dabe tiko nikua. Dua na cauravou dabe tiko nikua. Dua na goneyalewa iko vakarorogo nikua. Dua na ka iko vinakata tiko. Dua na ka iko saga tiko sa dede. Iko saga fail, iko saga fail. You've been trying all your life. You've been trying and you cannot succeed. Maybe God is seeing that you have not opened the door. So na gauna kedaru dolava ga na katuba, o cei tiko qo, sogo tale. Dua na turaga, au se talatala qase Newtown Zone. Au vunau tiko vaqo dua na bogi mai na Culture Road. Tavale sara na cauravou qo. Nona tavale na cauravou qo. Au vunautaka tiko, o koya e tiko na nona kisi ni veilewai mai. Masulaki ke. Na Kalou na vakayaco ka vei nomu kisi ni veilewai. Cavuikalawa sara mai na cauravou qo. Haleluya. Dua tiko nona kisi ni butako. Sa vakarau sara tu ga me veilewai. Laveliga, kere veivosoti. Masulaki. Sa mai lewe sara tiko ni soqosoqo lotu. Sa mai muri Karisito sara tiko na nona ivakavuvuli. Oti e vica na vula, keirau sa sota. Hei, vakacava? Sa plasta tu na matana. Talatala, vosoti au. Otioti sara ga ni noqu gunu qo. Dua beka ga na veibuturaki, o ratou putinitaki koya, o ratou lewe vica ra gunu vata tiko. Haleluya. Dua tale siga au lako yani, dua tale na ita toka e yadrena. Hei, vakacava? Talatala, sa otioti sara ga noqu mateni qo. Gauna ga e toso mai kina na cauravou qo, nona kisi ni veilewai ya. Masulaki ga, oti dua na macawa, lesu yani, sa tukuni nona file, nona kisi, yali vakadua. Yali vakadua na veiwekani. Na gauna sa lade tale kina, ka vakaloloma qo. Na gauna sa lade tale kina o tolotolo. Nona lade ga i tuba, oti dua na vula, kune nona file, viritaki valeniveivesu. Sometimes we open the door, we see it's Jesus. We don't believe in him. Keda sega ni vakabauti koya. Sogo tale na katuba. No. Au se cakava mada qo. Wawa, Jisu, wawa. Au se via cakava mada qo. Au se via lai marau vakavuravura. Au se via lako qo. Au se via lai cakava, oti sara. Me coqai au sara tabasi. Meu matanisuka. Me tubu ni dra sara, au qai lesu mai. Faithful God waiting there. Kalou yalodina, wawa tu o koya. Kalou dauloloma, waraka tu ga o koya. Gauna ga iko veivutuni kina, koya yalodina. Rogoca na mataka ni siga nikua. Levu na gauna tukituki tiko vei kedaru na Kalou. That is exactly the picture that we always go through. Dua na marama tiko nikua, iko vakarorogo. Kana tiko beka mai New World. Tiko vakarorogo tiko mai na makete. Maybe God is knocking on your life. He is using your finances, or He is using your health. Hallelujah. Baleta ni sa kauta laivi na icegu qori na Kalou. O cei tale na vuniwai qo me na iko rawa ni volia tale mai kina na icegu qori? O cei tale na medical practitioner? Se o cei tale na medical center tu qo me na rawa ni solia tale e dua na icegu vei iko? Who can do that? No one else. Ia na vuna, when God is knocking at your door, my brother, my sister, be grateful. Vunau qo e vakatabakidua mada ga vei keda na lotu vaKarisito. Sega soti ira na Hindustani, sega soti ira na Musulomani. The reason is this. Iko lako yani valeniveivesu, ira na noda gone tiko i kea luve ga ni lotu vaKarisito. Ka lako yani valenibula, na musu ni yava i valenibula, tauvimate i valenibula, luve ga ni lotu vaKarisito. It's the sons and daughters of Christians. Ira na luvemu, ira na luveda, ira na makubumudou, ira na makubuda. Ira ga qo vakatawana tu na vanua qo. Qai raica nikua, let alone na vanua ni malumalumu ni qavokavoka, Saint Giles. Da qai raica nikua na ka e lako curuma tu nikua. Nikua sa vakadomobula na itovo na noda youth. Hallelujah. Na meth, na ice, ko sa kaukauwa cake mai na marijuana. Sa ra sega ni digia na vanua me ra butako kina. Sa da butakoci tale tiko o keda na matavuvale lotu vaKarisito. Ka ni rarawa, o cei butako tiko qo? Butako tiko ga na luveda lotu vaKarisito. Because God is knocking at your door. He wants you to open your life. He wants you to let Him control you. He wants you to submit 100% to Him. So vei keda dola ga dua na rumu. Qo ga ena dola, ko qo sogo tiko ga. Baleta qo e sogo tiko ga qo na katuba ni Facebook tale vei dua tale. Se na veiwali tale tiko vei dua tale. Iko sa solia nomu bula, iko sa mai lotu, iko sa tekivu lakova na ilakolako ni cakacaka ni Turaga. So na ka iko se vakatara tiko. Vei keda na vakataratara tiko, na Kalou dau gata sara ga vei keda. E totolo cake na nona sauma vei keda na Kalou mai vei ira se bera ni veivutuni. Baleta ni o keda sa da kila na ca, da qai cakava tiko ga. Ni kaya na Kalou, tukituki tiko o koya. Behold, I stand at the door and knock. Whoever opens the door, I'll go in. I ka talei ka e tukuna na Kalou, ka e tukuna o Jisu. Au na curu yani, au na vakaikai vata kei koya. That means I'll come in and I'll have supper. Supper na yakavi sara. Ke bale ni curu yani o koya, o koya na tiko vata kei iko na gunu ti, tiko vata kei iko na wasiki levu, tiko vata kei iko na yakavi. E via tukuna tiko o Karisito ni nomu ka kece na siga taucoko, o koya na tiko vata kei iko. Levu na gauna keda dola ga. Open the door. Yes, Jesus. Close again. Awa Jisu, au se lako mada. Awa Turaga, au se lai marau mada. Na Kalou vosa tiko vei dua nikua. Kena ikatolu vei keda. Na Kalou, o koya dau vakayagataka na luveda. Koya dau vakayagataka na luveda me vosa vei iko vata kei au. When God knocks, He uses His children. Koya dau gata sara kina na Kalou. Baleta qai tukuna o koya, na Lako Yani 20, na tikina e loma. Nodra ivalavala ca na qase, au na sauma ki vei ira na luvedra na ikatolu ka va ni tabatamata. So e tiko nikua, iko saga tiko me pasi na luvemu na veitarogi. Iko saga tiko beka me dua na scholarship. Iko masu tiko, masu tiko. Saga tiko me dua na cakacaka. Se na luvemu, o koya lai vakawati dua na matavuvale. Qai lai kavoro na matavuvale. That's the, mo kila ta, mo kila na, qori na sau ni nodaru ivalavala ca. Dau lai saumi vei ira na gone. Dau lai nodra na samu ni dawa. So na luveda dau tauvimate. So na mate tauva na luveda. Sega na kena iwali. E waraka tiko na Kalou me iko dolava ta kei na nomu matanikatuba. Keitou veivakalotutaki tiko mai ra. Dua na rau dabe tiko nikua. Rau cavuikalawa mai na vanua keitou veivakalotutaki tiko kina. O rau na gone yalewa oqo e dau curumi rau na tevoro. Mai na dua lade ki na dua, masulaka e dua lade ki na dua, masulaka e dua lade ki na dua. Qai dua na ka dau raica tiko o rau oqo me sa i liu sa dau raica ga dua ga na tagane, kevaka yalewa raica ga dua na tagane, kevaka tagane raica ga rua na yalewa. Baleta ya ko iratou na dau vakalasutaki keda, ira tu mai na noda dela ni yavu. Ia na gauna qo sa sega. Nikua era sa laurai vata rua na tagane, dua na yalewa. Aleluya. Ka sa dau tiko na gauna o ratou, rau qo rau sa raica. Rau taubale mai, mai veivakatotogani, mai veivakalolomataki, mai veivakarerei. Gauna rau ciqomi Karisito kina. Na gauna rau mai masulaki kina. Vakabalavu, lako na nodrau vuvale. E kaya tiko ga o Ta, au kerekere me masulaki mada na luvequ. Au kerekere, sega sara ni tukuna mai. Sogota tiko ga o Ta. Au kerekere me masulaki mada na luvequ. Sega ni tukuna tiko mai na leqa e tiko. Aleluya. Ia na vuna, na ivunau nikua. Levu na gauna ni tukituki na Kalou, koya e tukituki sara tiko ga na nomu matanikatuba, takeina. Koya e vinakata ni drau dolava kemudrau na katuba ni bula, qai tasoro vei ira na gone na ka vinaka kece ga. Na drodro vei ira na gone na ka vinaka, na veivakalouvinakataki. Baleta cava? Baleta ni tekivu mai vei iko vata kina. Na gauna rau ciqomi Karisito kina, na gauna rau mai masulaki kina, o rau na gone yalewa oqo, yacova mai nikua. Oti qo iko qai rawa ni tarogi rau, rau tiko na vanua qori. Yali vakadua, yali. Who can do that? He's the one who's standing at the door. He's the one who's knocking at your door. He's the one who has everything and wants to provide you inside with nothing. Iko nanuma na ilavo tiko qori vei iko, sa set sara tu ga qori, sega. Iko nanuma na bula tiko qori vei iko, sa set sara tu ga qori, sega. God wants to meet you abundantly. Qai rai tiko na koya, katuba kedaru sogota vinaka tiko. Kena ikarua ni ulutaga levu. God is knocking at your door because he knows your future. God is knocking at someone's door. Tukituki tiko e dua na bula. Koya e kila na nona ka iko na sotava ni mataka. He knows what you're gonna go through tomorrow. He is the one. O koya na veisausaumi na gauna ni mataka. Dau talei vei au na ka tukuna mai o Jisu vei Marica. This is a good indication to all of us. Keda tiko qo i valelevu. Kaya o Jisu vei Marica, Marica, ena tu cake tale na ganemu. Mai malumalumataki Lasarusa. Qai vuki mai o Marica qai tukuna, Turaga, au kila o koya na tu cake na gauna mai muri. Qai cudru o Jisu. E kaya o Jisu, e sega ni kila o Marica, o koya ga na veivakatucaketaki mai muri qo. O koya ga koya bulia na future nei Lasarusa qo. The one who will give the helmet of salvation qo. O koya ga na veivakatucaketaki na gauna mai muri qo. O yau tiko qo, au na tiko tale na gauna mai muri. Au na lako cake, au na lesu tale mai na gauna mai muri. Au na qai veivakatucaketaki. God knows you. God is knocking at your door because he knows your future. Koya e kila na ka iko na sotava ni mataka. Koya e kila iko na laucoqa ni mataka. Koya e kila iko na sake beka. Koya e kila ira na dro na luvemu. Koya e kila na lolovacu tiko qori o iko na. Koya e kila nomu lasa tiko i tuba ta. Koya e kila na nomu na vakarau sotava na dredre. Koya e kila e dua e colata tiko dua na icolacola bibi nikua. God knows that. Kemuni na raica veivakarauwai, keimami tu i ke na New Methodist Christian Fellowship. Nomuni itokani vakayalo, veitacini vaKarisito, na soqosoqo lotu New Methodist. Keimami mai tukuna tiko ga, there is life in the word. There is no life in the logo. Logo e yaco ga i ke. There is life in the word, and the word is Jesus Christ. The moment you open your door and receive Jesus, you receive the word. O koya ga sa ciqomi Karisito, tukuna o Jisu, I am the way and the truth and the life. Sega ni dua e yaco i kea through me. No one goes to the Father. No one gets salvation. No one gets abundance. No one gets this and that. Only through me. So when God is knocking at your door, kila mada ni tukituki tiko na ravovo mai Peceliema nikua. Ni tukuna na Kalou ni koya e kila na nomu veisiga ni mataka. Dua e tiko nikua. Iko na nomu veisiga ni mataka, iko sega ni kila. Dua e sucu vakaluveniyali nikua. Iko nanuma sega na tamamu, sega na tinamu, sega ni dua e lomani iko. Iko tu vakararavi tu beka. Iko tu vakaloloma tu beka. Soli tu vei iko na vovo ni kakana. Sega ni wase vei iko na isulu vinaka. Vakatabakidua ga na veiqaravi loma ni vuvale. Sa veibiu beka na tamamu kei na tinamu. You think there is no one knocking at your door. Today, if you hear this preaching, today, if you hear this preaching, kila mada that our Lord Jesus Christ is knocking at your door today. Dua e vakarorogo nikua. Mo na voro mai tinia. E vunau na siga levu nikua, vunau lekaleka sara. Iko vakasamataka na nomu bula. Vica na yabaki sa oti na ka iko lako curuma. If you are still struggling, iko sa saga na ka kece sega ni rawa. Tovolea na Jisu qo, koya tukituki tiko na nomu bula. Try this Jesus. He's knocking at your life. Dua e duri nikua. Dua e tauvimate tiko mai vale. Iko vinakata mai na bula. All you need to do is open the door. Someone needs finances in increase. Open your door. Someone needs promotion in their life. Open the door. Someone needs wealth in their life. Vunautaki tiko yani qo, so na baci tukuna tale tu mai. Wealth cava tukuna tiko qori? There's wealth in the name of Jesus. There is power in his blood. Na veivakabulai tiko vei koya na yaca qo Jisu Karisito. Dua e duri nikua. Kevaka sa rawata, mai tukuni yalotaki ke, matai ni tukuni yalo. Dua na radini talatala. Dau matea ni na watina i liu. Bera ni talatala. Nona masu, nona tagi. Kania na wai ni matana. Dua na siga qai vakayaco ka na Kalou. All you have to do is open the door. You have been closing the door for a long time. You have been letting Jesus outside the door. He's knocking day and night in your life. Koya waraki iko tiko mo dolava. Koya raica tiko mai. Koya raica tiko mai na lala ni taga. Koya raica tiko mai ni lala tiko na kovate. Koya raica tiko mai ni yaco tiko na tauvimate. Dua ni tui talatala tiko vei dua na matavuvale. Stroke tiko o nau mai loma ni vale. Yabaki 40. Sa oti na veimasulaki, sa curu mai tuba ni talatala. Lako mai tuba sa tu i tuba o turaga. Tamana tou. Kemudou sega ni kila na noqu vale qori. Cava me dou mai cakava na noqu vale? Au na sa tukuna yani kina o neitou italatala. Vosoti keitou sara. Keitou mai masulaka ga na marama dabe tiko i loma qo. Veisau vakadua na bu na nona vosavosa. Veisau na kena irairai. Ia na irairai sara ga o keda na tamata lotu vaKarisito. So vei keda raica ga na logo ni soqosoqo lotu. All Nation beka. Vakadinadina i Jiova beka. New Methodist beka. Se dua tani isoqosoqo lotu iko sa sogota sara na nomu katuba. Mo kila veitalai tiko yani o Karisito. Me vaka nikua veitalai tale tiko o Karisito. Tukituki tiko dua na bula na siga levu nikua. Vakacava na kena dredre iko na lako curuma tiko na dredre qori? Vakacava na dredre iko lako curuma tiko ena siga vinaka nikua? My friend, open the door to Christ. Open the door so that Christ can come in, so that he can bless you abundantly, so that He can give you everything you need. Open that door because He knows your future. Koya e kila na siga cava iko na cava kina. Koya e kila na siga cava iko na mate kina. He wants you to open that door. Thank you, Jesus. Turaga, vinaka vakalevu na siga nidai. Vinaka vakalevu Jiova na Tamai ni keimami. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. We thank you so much. Thank you for your words that have ministered to the people today. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, nomuni mana kei na nomuni sauma lomani. Ena vakayaco ka na siga nidai. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga vinaka. Sa yaco ni vakabula dina duadua. Au veisureti ena mataka ni siga nikua. Au sureta e dua na tama nikua. Au sureta e dua na tina nikua. Au sureta e dua na cauravou. Au sureta e dua na nau. Au sureta e dua na turaga nikua. Haleluya. Sega ni dau vosa vakacalaka na Turaga. E kaci tiko o koya na mata ni nomu katuba ni kila ko koya na nomu bula. Na itukutuku iko sa mai rogoca na siga nidai. De rairai ko dau rogoca tu beka ga. Kole cava. De rairai ko dau rogoca tu beka na domo ni tukituki. Ia ko vakatitiqa tu ga. Au vakabauta na siga nidai. Ke sa vakatara ko koya me mai voqa tale vei iko na wekaqu. Kua tale ni wawa. Kua tale ni lokuyara. Kua tale ni kaya mo qai cavuikalawa ni mataka. E daidai na siga ni bula. E daidai tale ga na siga ni veivinakati. Au veisureti tale vei keda na yakavi ni siga nidai. Ke ko vakila ni nomu na itukutuku nikua. Au sureti iko na wekaqu. Dua beka na cauravou. Dua beka na goneyalewa. Dua beka na bula vakawati. Dua beka na tama, dua beka na tina. Dua beka na turaga. Au curuma tiko na tavutu na tau. Sotava tiko na dredre na ulunivanua. Sa ko sega beka ni kila na vanua mo cavuikalawa kina. Siga levu ni siga nidai me veisureti tale vei kemuni na vosa ni Kalou ena siga levu ni siga nidai. Na wekaqu, lako mai vei Jisu. Toso mai vei Jisu. Cici mai vei Jisu. Cavuikalawa mai vei Jisu ena yakavi ni siga nidai. O iko sa duri tu na altar nikua. Dolava na mata ni yalomu vua na Turaga. Sovaraka vua. He knows your future. That's why he's standing at the door and knock. He call your life because he knows the future of your family. Hallelujah. Kua tale ni lokuyara na wekaqu. Mai. Lako mai na wekaqu. Dua beka e tauvimate. Kauta mai na tauvimate qori vei Jisu. Haleluya. Au sega ni kila ena siga nidai na dredre, na tavutu, na tau. Dua ga na ka keitou kila nikua. That we serving a living God. And his name is Jesus. He is the God to the fatherless. The Redeemer never fail. Ena siga levu ni siga nidai. Mai tovolea mada na Jisu qo ena siga nidai. Ke ko duri tu na altar nikua. Ke ko kila na italetale ni sere. Se vanua vakayawa o vakarorogo mai kina na wekaqu. Haleluya. Au veisureti na siga levu nidai. Haleluya. Sega tale ni dua na iwali ni leqa. Sega ni wali ni leqa na New Methodist Christian Fellowship. Sega ni wali ni leqa na lotu. Sega ni wali ni leqa na bula ni talatala. E wali ni leqa o koya mai vunautaki tiko nikua. Sa i Jisu Karisito. Vakayagataka na New Methodist. Me mai domora vua e dua. Vakayagataka na bula ni talatala qase mai Wainivula. Me domona vua e dua na siga levu edaidai. Na wekaqu, au sureta na nomu bula. Sovara me dua na masu. Siga levu ni siga dai. Nomu bula, nomu icolacola. Au tataucoko mai vua. Ena siga levu ni siga dai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Veiwekani, ke sa vakatara na Kalou me vesuka na uca me vaqo. Because He knows your life. He understands the things that beyond your mind. He overcome the sickness that you go through today. That's why the weather favor your life. Hallelujah. Ke ko sa duri tu ena altar nikua, se ko sa cavuikalawa mai na mata ni Kalou ena siga nidai, cavuta vata kei au na masu qo ena siga levu nidai. Ke ko iko dua ko sa qai tiko vakadua, okata na masu qo me nomu masu ni veivutuni vua na Kalou. Kevaka o iko dua ko iko ko sa lotu tu ko backslide, taura na masu qo me veivakavoui ni nomu bula ni cavuikalawa tale na mata ni Kalou. Kaya vata kei au na masu qo. Turaga Jisu, au vakavinavinaka vei kemuni. Au vakavinavinakataka na nomuni vosa, ni ko ni sa vosa vakadodonu ki na noqu bula. Vinaka vakalevu na itukutuku. Vinaka vakalevu na ivunau. Vinaka vakalevu na vosa taudonu. Sa lutuki au, sa vakararamataki au, sa vueti au, sa vagalalataki au, sa sereki au. Au sa galala, au sa bula, au sa tudei, niu sa tiko e matamuni ena siga levu nidai. Jiova, ni qai mai taura na noqu bula ena siga levu oqo. Ni tauri au dei, ni tauri au vakaukauwa, ni tauri au vagumatua, meu nomuni tamata, mo ni sa noqu Kalou edaidai ka yacova na noqu mate. Oqo na masu ni noqu veivutuni au sa cavuta mai na vu ni yaloqu edaidai kei na veisiga kece ga. Io me kakua sara ga ni mudu. Ke ko cavuta na masu ya ena siga levu nidai, vakatausautaka mada ga na Turaga ena siga levu nikua. Tolu ga na ulutaga da na masulaka vata nikua, bera ni da na suka yani ena siga levu nidai. Ke ko duri nikua ko sotava na dredre, ciqoma na imatai ni masu qo me nomu. Na veivagalalataki kei na veisereki ni ka. Au sega ni kila na dredre cava. Ka ga au kila, ni mai rogo tiko na domo ni tukituki nikua. Baleta ko koya ka tukituki tiko mai, raica tiko. E tiko vei koya na iwali ni nomu dredre. Ligamu mawi, na seremu matau. Qai vakabauta na Kalou, noqu itavi na masu. Nomu itavi na vakabauta. E nona itavi na Kalou na cakacaka ena siga levu ni siga. Tamaqu, au masulaka vei kemuni na bula era duri na siga nidai. Duidui na levolo ni dredre era curuma. Bula vakamatavuvale, bula vakaveiwekani, bula vakanakoro, bula Turaga ni tu vakasoqosoqo lotu. Na veidredre kece e curumi na tavutu na tao. Tamaqu, au masulaka na siga nidai. Thank you so much, Father, that you are the God of restoration. You know their life. You see the tomorrow. You understand the thing that they go through today. Father, you are the source to the every source. You are the door when there is no door. You are the light when there is no light. Thank you so much that you will continue to shine in their life. Na vakalevu Tamaqu era sa cavuikalawa mai nikua. Because they believe and they know and they understand, Father, that you are the one who will save them from the bondage of their life. Na vakalevu na veisereki, na vakalevu na veivagalalataki. Keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni ena siga nidai. Karua ni masu vei keda. Ke ko tiko nikua, tauvimate tiko beka e dua na wekamu. Davo tiko beka mai valenibula se tiko mai vale. Se ko duri tu nikua ko vesuka tu ni vesu ni tauvimate, ciqoma na masu qo ena siga nidai. Hallelujah. Your faith will heal your life. My prayer, your faith, God will do a miracle because He is a miracle working God. Hallelujah. Let's have faith in God as you stand before God this wonderful hour. Heavenly Father, We pray for every individual life standing here, Father God. The sickness that they go through, the tormented life that they face along. Lord, I pray for your power, your healing power, restoration in life, salvation from the kingdom of God. We pray, Father, that you will enter their life. We break, we cut, we nullify, we cancel the devourer. We cut loose the infirmity in their life, Father God. Thank you so much for your healing hand, Father, that the Bible say, never too short to reach their life. I pray, Father God, that you will move. I speak to the bone. I speak to the flesh. I speak to the bone marrow. I speak to the skin to do their lives a salvation that comes from you. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na sotava na bula. Au sa vakatusa na bula, na bula e tiko na nomuni vosa. Na bula e mai vunautaki tiko na siga levu nidai. Ni ko kemuni Jisu na vu ni bula. Turaga, kemuni sa ciqoma na bula. Vei koya e tauvimate, au sa masulaka na nona bula. Bure delana na qeteqete ni yavana. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na mero, na lewe, na viciko, na suli, na sui kei na kuli. Au sa vakatusa na bula. Io, na bula vei tiko vei kemuni Turaga. Kaya na nomuni vosa, dou raici au niu sa bula, dou na qai bula vakatani. Tamaqu, me vaka na bula ni nomuni vosa me vunautaki na siga levu nidai. Keimami sa ciqoma na bula. Keimami sa vakavinavinakataka na bula na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na veisereki vei koya e cancer. Vinaka vakalevu na veisereki vei koya e mate ni uto. Vinaka vakalevu na veivagalalataki ena mate ni kuli, ena mate ni lewe, na momosi ni sui, na isema ni yago, na mosi ni qavokavoka, na mate ni mona, na mate ni gacagaca. Au sa masulaka na siga nikua. Au cavoraka, au tagutuva, cavuivuvutaka. Biuta na bula qori. Sega na nomu ivotavota kei na bula qori. Lako ki na vanua talausiga. Nomu ivotavota ko eli ena drano bukawaqa. Ena siga levu ni siga ni au sa ciqoma na bula me yaco vei ira. Ia na bula ena yacamuni Jisu ena siga levu nidai. Haleluya. Otioti ni masu vei keda na siga levu nikua. Ke ko tiko nikua ko sotava tu na bula vakailavo, na dredre ena siga nikua, ciqoma na masu qo na wekaqu na siga nidai. Haleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu na siga levu nikua. Kemuni raica Turaga na veika sa vo ki na nodra bula. Finance Turaga era curuma na veimacawa, ena veivula, na sausaumi Turaga na bili. Au masulaka vei kemuni Jiova na siga nikua. So era duri tu nikua Turaga sa lala tu na taga. So era duri tu nikua Turaga sega ni manage tu na ka e tu na baqe. So era duri tu na siga levu nidai. Sa ra sega tu ni kila na cava me ra kania na siga ni mataka. Ia au masulaka vei kemuni Turaga. Mai na dina ni nomuni vosa e vunautaki nikua. That you standing at the door and knock to somebody's life. Father, we believe that your word never fail. We believe that your word will provide for their life. Vinaka vakalevu na Kalou, na ligamuni Jiova Jaire. Au sa kaciva na ligamuni me qai dodo me takoso. Veivanua Turaga me ra na vuki kina, me ra na raica na ligamuni. Nodra cavuikalawa na veisiga ni mataka ena veibili me na saumi Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na takoso. Baleta ko kemuni Turaga ni wali ni leqa na siga nidai. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka, masu. Sega tale ni dua na yaca, na yacamuni Jisu. Neimami Turaga sa yaco me neimami vakabula. Tamai keimami na neimami Turaga. Keimami sa mai cava eke na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni sa biuta na Kalou me masulaki. Vinaka vakalevu na Kalou na isau ni masu keimami sa ciqoma taucoko ni keimami duri matamuni na siga levu edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni rauti keimami vakavinaka na nomuni vosa me vunautaki nikua. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni tamata. Talatala qase mai Wainibula, nona mai duri nikua ena platform qo Turaga me vunautaka, me wasea vakadodonu na nomuni vosa. Keimami masulaka na nodra bula, vinaka vakalevu, me na levu mo ni dau wasea lesu, me levu me dau vota. Kakana, mataniwai, tovure Turaga, na vuku ni lakolako ni lako vata kei kemuni. Bless-taka na nona bula, na nona vuvale. Cakacaka tu kina, vinaka vakalevu na promotion, vinaka vakalevu na veisotavi, na veivakalougatataki ni Yalomuni ena siga nikua. Vei keimami Turaga, keimami duri ena altar qo. So Turaga era sega ni cabe rawa mai Era sa duri tu ga na vanua era duri kina, era ciqoma, Turaga, na masu oqo ena siga levu nidai. Keimami sa cabora vei kemuni, Turaga. Vakarau me keimami na veisuqiyaki na siga levu nikua. So na taubale, so na vodo motoka, so na lako vakayawa, so na lako vakavoleka. Tamaqu, keimami sa masu vei kemuni. So beka, Turaga, era takoso tu ga, ra mai donumaka na iotioti ni veikacivi oqo. Vinaka vakalevu, Tamaqu, ni keimami na vakaivotavota vata mai na imatai ni miniti kei na iotioti ni sekodi oqo, Tamaqu. Na daliga kece e vakarorogo, na mata kece e rai, era takoso na siga nikua, Turaga, na veiyalo kece era takoso. Jiova, me kakua ni dua me lako sivita na nomuni vosa kei na kena kaukauwa kei na kena qaqa kei na kena blessing e lutu na siga nikua. Me keimami sa vakaivotavota taucoko. Keimami masu ka cuva, tacake na vakamolimoli kei na vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca. Na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma, Jisu, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu kei na bukawaqa vakalou. Jiova, me sa maroroi keimami, sala vata kei keimami, tuberi keimami, ni vakalougatataki keimami daidai ni mataka kei na veigauna kece ga. Io, Jisu.